Aujourd'hui, ne fermez pas votre cœur, mais écoutez la voix du Seigneur. Chers frères et sœurs, loué soit Jésus-Christ. En ce jour, le Seigneur nous invite à l'écoute de sa voix, de sa parole, de sa parole de vie. Cette parole que les prophètes ont annoncée et quelquefois ils levaient le ton. Quelquefois ils parlaient à la place de Dieu. La première lecture de ce jour nous révèle la colère d'Amos. Il cite les crimes du peuple de Dieu. Ces crimes, ces péchés ou fautes mettent Amos en colère. Et il parle au nom de Dieu. Une fois que ces actions déplaisent à Amos, ils déplaisent au Seigneur leur Dieu. Et il en fait une liste. Et pourtant, Dieu les a fait monter du pays d'Égypte. Il les a libérés. Il les a sauvés de la captivité pour leur donner une terre en héritage. Il a fait d'eux des fils bien-aimés, des élus, des préférés. Il les a entourés d'amour, de tendresse, et il leur a toujours manifesté sa miséricorde et son pardon. Voilà que ce peuple déplaît à Dieu en commettant des actes qui mettent Amos en colère. Chers frères et sœurs, sommes-nous conscients de nos actes qui peuvent provoquer la colère de Dieu? Et nous voyons que vers la fin du texte, Dieu fait sa déclaration. Je vous écraserai sur place. Dans ce passage annonce les réalités, les situations que le peuple de Dieu va traverser par la suite. Dieu a aimé ce peuple, il lui a accordé le salut. Le peuple se détourne de Dieu et Dieu se met en colère. Sommes-nous conscients de combien de fois Dieu peut-il se mettre en colère contre nous compte tenu de nos injustices, de nos manques d'amour et de pardon? Au cours de la célébration, nous allons prier pour que le Seigneur nous accorde la grâce de prier en tout, dialoguer avec lui, de méditer sa parole de vie et de respecter son commandement en mettant en pratique la loi de l'amour. Dans l'Évangile, le Seigneur appelle. Nous allons parler de la vocation. Un scribe qui s'approche de lui pour lui dire son intention. Je vais te suivre partout où tu iras. Il veut tout abandonner pour se mettre à la suite de son maître, pour marcher dans les pas de Jésus. Voilà qu'un autre présente des excuses. Laisse-moi enterrer mon père d'abord. Quand Dieu appelle, il faut une réponse spontanée, comme les autres apôtres. Quand Dieu appelle, quand le Seigneur appelait, il laissait tout et il le suivait. Comme le cas d'Élisée, quand Élie a jeté son manteau sur lui, il a couru directement derrière lui. Et lui a demandé: Que t'ai-je fait? Et l'auteur sacré nous a montré qu'après tout, il a brûlé son attelage. Il a sacrifié les bêtes qu'il utilisait pour travailler. Il a organisé une fête. Il a donné tout cela en sacrifice et il s'est donné. Vous et moi, que devons-nous laisser, abandonner pour pouvoir mieux suivre le Seigneur? Que sa grâce nous accompagne et que l'Esprit Saint nous aide. Nɔvi lɔlɔtɔwo, ne wokafu Yesu Kristo. Tegbe, tegbe, amen. Egbe la, ne mi se Aƒetɔ la ƒe gbe la, migatu miaƒe dziwo o. Si nye dzesi be Aƒetɔ la ƒe gbesese le vevie eye wòle na mí be míatsɔ de dɔwɔme le míaƒe agbe me. Nu si hiã na Mawu ƒe dukɔ la, dukɔ si Aƒetɔ tsa ƒle na eɖokui eye wòtsɔ lɔlɔ tɔxɛ aɖe nɛ. Dukɔ si wòɖe le aboyo me le Egipte nyigba dzi eye wòtsɔ ŋugbedonyigba nɛ eye wòtsɔ eƒe lɔlɔ tɔkpadoe ɖe eƒe amenuvenu fia ɣesiaɣi wɔnɛ ɖe eƒe dukɔa da le Mawu dzi. Eye míakpɔ be edziedzia, edana le Mawu dzi. Vɔ Mawu ŋutɔ gadona ŋkɔ ado eƒe nyagblɔɖilawo be woatrɔ ɖe gbeƒã dzimetɔtrɔ na wo ale be woatrɔ le woƒe afɔ gbegblẽwo yome. Ke egbe ƒe akpa dzia, míakpɔ be Amos ekpɔ be dukɔa ƒe wɔna ɖewoa, womedze Mawu ŋkume o eye wona be eya ŋutɔ do dziku eye wòkpɔ be nu si do dziku na yia, ado dziku na Mawu hã. Nu si na be eto asi dukɔa ƒe nu vɔ̃wo dzi. Ke ɖe míawo hã míate ŋu do dzesi míaƒe nu vɔ̃wo aɖe afɔ abiɔ tsɔtsɔkea? Ha la na mí mɔnukpɔkpɔ to nuvɔ̃gɔmeʋuʋu ƒe sakramento dzi be ɣesia si míado dzesi mía ɖokuiwoa, míava Aƒetɔ la gbɔ ne wòatrɔ kɔ mía ŋuti ale be míavo le mía ɖokuiwo ƒe, ale be míaɖe ga míaƒe dzitsinya, ale be míakpɔ xɔxɔ. Ke ɖe míewɔna ŋuti dɔ abe ale si wòdze enea? Aƒetɔ la ƒe lɔlɔ le mía dzi ɣesiaɣi eye ele mía ta kpɔm. Ɖe míetsɔnɛ ɖe mía ɖokuiwo dzi be míalé eƒe sewo me ɖe asi atsɔ de dɔwɔme le míaƒe agbewo me ale be míaƒe agbenɔnɔ nadze eya si nye mía Wɔla nua? Ke egbe ƒe nuxexlẽwo le mía kpem le esime nuxexlẽ gbãtɔa le ɖem fia mí nu siwo ate va dzɔ ɖe Mawu ƒe dukɔ la dzi si nye dzesi be ne mí melé Aƒetɔ la ƒe sewo me ɖe asi oa, ke míawo hã míate va to nene ƒe nuwo me. Aƒetɔ la le mía yɔm, ame sia ame kple eƒe yɔyɔ, ame sia ame kple eƒe dɔdeasi eye wòle be míalé nene ƒe dɔwo me ɖe asi. Ke akpa aɖewoa, amewo tsɔna dro nyuie be yewoatsɔ yewo ƒe agbe asa vɔ, yewoaɖe asi le nuwo katã ŋuti ale be yewoate nye dɔ nyui wɔlawo na Aƒetɔ la. Ke nye kple miawo ɖe, nu kawo míakpɔ be wole be míaɖe asi le wo ŋuti ale be míate ŋu tsɔ mía ɖokuiwo sa vɔ bliboe mahã? Ke le akpa bubuwoa, ame aɖewo dona taflatse abe le duɖoɖo nyuia me ene. Aƒetɔ, ɖe mɔ nam be maɖi dzilanye gbɔ. Ke ɖe ehiãna be míado taflatse ya aɖewo yia? Eye ne míelé ŋku ɖe nusrɔ̃lawo ƒe yɔyɔwo ŋutia, míakpɔ ado dzesi be negbe yɔ ame aɖewo koa, woɖena asi le woƒe dɔwo ŋuti eye wodzena eyome enumake. Ke ne míetsɔ Elizeo ƒe akpa dzi alo kpɔɖeŋua, Míakpɔ be le esime Eliya tsɔ eƒe awu ʋlaya la da do ɖa gbɔa, eɖe asi le eƒe dɔ ŋuti wòƒu du dze eyome. Eye Eliya biae be ɖe yewɔ nane nɛ mahã. Ke le emegbea, elã si wòtsɔ dena agble kple eƒe dɔwɔnuwoa, etsɔ wo sa vɔ eye wòtsɔ eɖokui na hena dɔ la ƒe ŋgɔgbedede. Ke le wòtrɔ sia ƒe Kaisar vɔsa mea, míabiɔ tso Aƒetɔ la gbɔ be eya ŋutɔ nekpe ɖe mía ŋuti kple eƒe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, nedo ŋusẽ mí le míaƒe dɔdeasiwo me, ale be míalé wo me ɖe asi nyuie, awɔ wo ŋudɔ nyuie bena eƒe ŋkɔ ƒe kafukafu. Ke ele be míabiɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe amegbɔnɔnɔ eye gawua míanye gbedoɖa ƒe amewo. Nu sia na be míanɔ kadodo me kple Mawu ɣesiaɣi. Míalé eƒe agbenya la me ɖe asi atsɔ nyi míaƒe luʋɔ eye míawɔ sakrametowo hã ŋudɔ nyuie ale be míate ŋu kpɔ be míedze agogo mía Tɔ la. Elabena nu vɔ̃ ɖenɛ fia mí be mímedze o alo mía ŋuti mekɔ o. Vɔ Mawu ƒe amenuvenu, eƒe lɔlɔ̃ kple tsɔtsɔkea egatrɔ dona ŋusẽ mí eye míetrɔ gogonɛ abe eviwo ene. Ke eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la nekplɔ mí le míaƒe wɔnawo kple le míaƒe afɔɖeɖewo me ale be míanye Kristo yomedzela vavãwo. Amen. Amen.